Shalom. Oras ma dia kadamang do dainang. Salam jumpa di YouTube Sandeliper Pakpahan. Oke, aman aja kami. Dimulai kita mendok melihat tempat tempat tua di mata. Alat takas tapi kelara sinuluhan lumawi ma perdoman dari kita. Boy berdalam dengan pulau surga tua ni, awang boy lumang surga tua. Sesulit nangnya sinuluhan itu antara. So untuk diri pohon di gua di malam mata yang baru. Kami tulang dari alas sinuluhan itu antara. Ditirai kita, dilongani, dipasu-pasu. Boy berdalam dengan. Dihamuna mengurang keluarga besar Siringaringo. Lumobi ma di keluarga besar peperan dia mengurang dengan sebutol. Tulus ikhlas kahita pada seorang burung. Tatanya kau masangget. Dijakut Tuhan Malaysia muna. Gabe sifat lohot dia muna nama natong ima surga sorang ini. Dan di keluarga di suruh tanah dan kita permadian dia di tolong ibarasan untuk ibu tarapul kita. Amin. Pengen nami setulang hula-hula. Alamat sakap dohamuna magbuan. Amang borot kepada pasal tuholku. Borotung horat tanyang nami be. Namar dengan hamu di perdalanan. Anjat ma. Tohas samutu kepada pasal tuholku. Di bagasan dami. Di pasu-pasu Tuhan maham saluhna. Di pasu-pasu Tuhan kendaraan to situ na pinakemo. Boyot tong saat tamu dulu pasogit. Berdala di sulat di bagasan dami tertuata. Nasoni mo siya nagulak kamu kita ano para tuat kumilalong. Jadi abang guru ilang maglihat-lihat akan pahalang piroha lumamihang itulang makahula-hula sa luka ng radyo ng soldat pasahatan hata paso hata gabi ng akasumali hata tugar-tugar asanggiat tumigutarapo rohamu tagbatusaran rohamu sa natujulan ala ng papuan naman rohamu masong hata nila na tua asa positif tanduk masih sapang dawalu perbutuhan mengelilit pernah teman dalu dibanding dengan di hutan tengah dalu sudah hata pasu hata gang hata nauli sak kami tulang hula-hula nang akan bahang dari hamu aku hamu meh mau pengali jauh matu raja nabi asa tur na dur tio nalote hata pasu hata gabit hata nauli sak kami tulang muna hula-hula nang akan bahang besaluna Sering masih. Matu tulang. Asa-asa iso satu meter di keras. Lima saat na ikan berdalam. Ulang napasiru na rin ang balon. 15 sarma tua. Asilahan ni Tuhan. Dihita ni timlahan na sa luhuna. Ilagad yung nomor. Satu pagkabay ito katanasan sa totong mali pasu-pasu Tuhan. So 5 saat na guru. Apo manawin. Apo manaling. Maulati matulang na burju. Tarsumunong mapangapuan dihita. Pagkuluman mawakili boru bere dohon di bebere nami salukna dungi sahabat nagduhita natarbawan natarhamaran ya teh pas itu beda itu sama satu boru nami awak boru sinaga mah dia masuk tulang pikir lo surata awak Songono batangat ta sumba batangat tu sudah belum nampak katanya nama hita tutulang ta loh lata mau lihat tema dia mata dia bata labasana holongna dilihat ari natiur alina labokon dihita saluhurna naliat nalolo namarhula boru ala dibasana dohot holongna marhije tanyata siap kami boru bere ibebere nida tulangon dohok boru nidapu madok mau lihat tema parjolo tuhamuna horong ni hula-hula nami pinopar nidapu oputa tua si tumorang subituama marhitehon asuhuton pinoparnya putar raja rea marhitehon asuhuton mulut pinoparnya putar raja pasanyujung tidak hami hinaulimu tulak kampung doli among na dua-dua mas sayuli namar siti returani gajang mamurumu among tulak asadok kamu pangalapak poda sa kami ang kagelemon dihamuna na dua-dua ni huta na dua-dua dengan sahutan itulang namyon na dua-dua namyon mauliate ma di pasaha rohanami ilok kamu na gogo doho rohana pabena tangiang ngihawi boru bere ibebere ibudian ina tua-tua namyon ilebatama hazal maun na tegeng sarumatua di tonga-tonga ni hutan taon mauliate ma di bariban ni datulangon pariban ni na dua-dua namyon mauliate ma di pasaha rohanami tu hamu daupu
di matulang rajai sitijak dohot batwara pona tulang purba dohot sibolot pona nyari ni dia tulangon rajai bakara si hoping dohot siahat ditulang rorobot ni dia tulangon rajai raja sitijak dihula-hula namar hamarangi sitijak siagiat batwara dohot purba songoni nang di simatua ni boru maningang kinami rajai karo-karo tapubolot silain songoni semua di parhalado ni hurianami siatonga-tonga ni huriata GKP Seiputi nang diali-ali ni datulamot daftar surat kami holong muna raja nami opung dolio punggoru putandahami do diri nami nahurang bahami geleng ni na dua-dua namiot madok moliate tu debata marhiti hamu afkadopo alai segajang mamur muna asa adok kamu pangalapak poda meme dihami geleng ni na dua-dua namiot tangiang marsi tangiang ang mahita raja nami alai tangiang tatwa mata debata ibudian ni datulang na dua-dua nami naung sarumadon asa emeni sitam batua do parlinggoman di dengke namomong Holang debata doktor silat dua sehoras mahita saluhut na di paroro. Atau mengampung gabi mandok maliati. Siak kami boru beri ni dokpung dohot damang nasal matun. Sidubuti mahami raja nami mardonga maliati. Saham matu hamun na tua nami. Mauliati ma amang boruku. Iba pangapon siang mewakili boru beri do ibebere saham matu hita panahasu itu. Saya mah rohata deh, saya ada banang tahita. Dia mata raja, inata suribada, hula-hula nami tulang nami, sudima dihamu nama kaholongi hami, nani torhami ini, amang boro nami nak kimarga sinaga, undur sudi diguari amang boro ki, sangat nihamu. Dimubiakan tulang nami, simadua nami, saduhukmo. Alay berjuru sahali, ada orang so uber selio kami akan ulina digani raja ni hula-hula. Puhamala di kami jo di bangur biyon ni raja ni boru nami. Di hamur raja ni boru nami. Utusan akin manariasan amang boru nami sinaga. Amang boru las dorohan nami alay mulu ditangi honna torok murah sumanna las rohani bawan masira gimana dosian nahanay dilas rohanami amang boru dang alani pasar modoni dahang sangat pehami dia kahula-hulamu didokon halak siadong goray nama dokon hamudo raja di buru nayo baik kami sangat jagar peulono namang boru mulai namang muhay na subod hamudo na jadi boru na jagar ho ay dan lu jahabi tu julu tubuni mangkora hamu dia du hamudo akan narik kodi une tinggal nardana diaka ikir kala ni ditengang nabi na mangulu sembahonon na may metong itaman na berdua di mata asa di pas hati tu hamu akan dari gani ditabay tu hamu mangkoro gajang nyumur ditabay madu akabisu ditabay aka sila siroha do aka panam aka lanasing narikot di aka mo kita nami to mata na berdua di bata dihamu aka raja di boru nami na boru nami sa luhut na di aka nang natua di pasar tu hatta na sa luhut na ka gajang di umur di aka na oposo ditabay ma sosoni madang di aka pinoparmo aka mang boru na boru nadi pasikola penasida diajari di Batama di Baturu di Batama akka parbinotoat dengan sida molo penasida na mga luy di akka parkarijuan timak may badulun ni mata di Bata marhiti-hiti pilit niya katanyang ta ibulian ni dahang na sa rukator turun nami tu hawang baru nami sonata ni na tua-tua asa martahua na marmira di bukulan ni rumah horas mahamira ni hula-hula mo marka si ringo-ringo nakdos dito ang sa rumah horas manang di hamu ka raja ni guru nami asa songsoni man di hamu ka raja ni hula-hula nami sa luhuna raja nami holan hata moliate do sopa nami do hata nami do bui hutare soka gitu godil madabia modula molo be horang sopa hami
Molo pe hurang malo kami. Manariason hata nami otu hamok kada jani hula-hula nami. Kumoto kami be. Nala roha nala pusu do kamu. Jala napos do roha nami nasumar lo jalo kamu. Mau kami di tanganmu na mangulu. Tangi hononya materi batama ito asa sangat yakka. Pasu munay. Tuhami barigay kamu. Pinita ni pastor bodor di dahaw. Alam dito pwede batama ni hawa kagajang numur dok kapanamotan. Asa toto kamu adong manduturi mengajari dohot mga sumasung hamyak kabarigay kamu. Asa na kung may sungon hata ni pangapum madohol namyak karya kami. Asa nang 10 na yung sa pulalu. Aka hata bang gabian, hata pasu-pasu, hata perhorasan. Dohon hata ni debata ang nagkoni rohan namin. Bonon namin magtongi. Hot magtongan ni Jay. Asa sahab masulu, sahab madinogo tubotian di Tigaras. Nung masahab din may kubek kami, dangangaw marataran na bidang. Malupon ang karangan na dua-dua. Liling matok kita mengurus sahab matubang gabian. Sahab na terpahorasan. Lima sahab ni kata namin. Horas man di kita, mau lihat na di debata. Mau lihat mas halimat may tatulog hali horas. Horas. Sama tu Pangulan di Huria GKPI.